Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Убежище. Һыйыныу. Убежище. Һыйыныу. Политическое убежище. Сәйәси һыйыныу урыны. Участник движения «Открытая Россия» из Уфы запросил политическое убежище в Эстонии. Өфө ҡалаһында йәшәүсе Асыҡ Рәсәй хәрәкәте ағзаһы Эстониянан сәйәси һыйыныу урыны һораны. Участник движения «Открытая Россия» из Уфы запросил политическое убежище в Эстонии. Өфө ҡалаһында йәшәүсе Асыҡ Рәсәй хәрәкәте ағзаһы Эстониянан сәйәси һыйыныу урыны һораны. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».